Umuryango w'abibumbye watanze umuburo ko igitero kuri Rafa gishobora gutuma haba ubwicanyi ndengakamere. Umutegetsi wo ku rwego rwo hejuru mu muryango w'abibumbye ONU yaburiye ko igitero cya Israel kuri Rafa, umujyi wo mu majyepfo cyane muri Gaza, gishobora gutuma habaho ubwicanyi bukomeye. Martin Griffiths, umukuru w'ibikorwa by'ubutabazi muri ONU, yavuze ko abanyapalestina bo muri Gaza basanzwe barimo kubabara kubera igitero ntagereranywa mu bukana, mu bugome no mu ngano. Yavuze ko ingaruka z'igitero kuri Rafa zaba ari amakuba. Minisitiri w'intebe wa Israel yitwa Benjamin Netanyahu yasezeranyije gutsinda abagabo bitwaje intwaro bo mu mutwe wa Hamas, avuga ko bihishe muri uwo mujyi. Mu itangazo ririmo amagambo akomeye mu buryo butari bumenyerewe, Griffiths yavuze ko abantu barenga miliyoni imwe bahanze amaso urupfu. Yavuze ko abasivile bari muri uwo mujyi bafite ibiribwa bike cyangwa imiti, kandi ko nta hantu hatekanye ho kujya bafite. Yongeyeho ko igitero cya Israel muri uwo mujyi cyasiga igikorwa cy'ubutabazi gisanzwe gifite intege nke kiri ku muryango w'urupfu. Umuvugizi w'umunyamabanga mukuru wa ONU Antonio Guterres yavugiye mu kiganiro News Hour cya BBC ko UN itarakira cyangwa itarabona gahunda n'imwe ijyanye no guhungisha abari muri Rafa ivuye kuri Israel, kandi ko ONU itazagira uruhare muri gahunda iyo ari yo yose yo guhatira abantu guhunga. Uwo muvugizi Stéphane Dujarric yagize ati, umuryango w'abibumbye ntuzagira uruhare mu guhatira abantu kwimuka uko ariko kose. Rafa ni umujyi muto uri mu majyepfo ya Gaza ku mupaka wa Misiri. Mbere y'intambara wari utuwe n'abantu bagera ku bihumbi 250, ariko kuva Israel yategeka abasivile guhungira mu majyepfo, abatuye uwo mujyi bariyongereye cyane bagera ku bantu bagereranywa ko ari hafi miliyoni n'igice. Benshi babayeho mu mahema, mu mibereho mibi, kandi bavuga ko nta hantu bafite ho kujya. Mu minsi ya vuba hashize, Rafa yagabweho ibitero by'indege na Israel. Kuwa mbere abantu nibura 67 barishwe muri uwo mujyi, nk'uko bitangazwa na Minisiteri y'Ubuzima ya Gaza igenzurwa na Hamas. Griffiths yavuze ko abakora ubutabazi bakorera muri Gaza barashweho, batwarwa batunzwe imbunda, bagabwaho ibitero ndetse barishwe kubera gusenyuka kw'amategeko n'umutekano. Asohora iryo tangazo mu gihe ibiganiro bigamije agahenge muri Gaza hagati ya Israel na Hamas byasubukuwe i Cairo mu Misiri. Abategetsi bo ku rwego rwo hejuru bari muri Amerika, Israel, Misiri na Qatar barahuye kuwa kabiri, mu gihe igitutu kirimo kwiyongera kuri Israel kivuye mu mahanga kugira ngo ntitere Rafa. Guterres yavuze ko yizeye ko ibiganiro bizagera ku ntego mu rwego rwo kwirinda ko habaho igitero cya Israel kuri uwo mujyi, ariko amatangazo yasohowe nyuma n'urwego rwa leta ya Misiri rwo gutanga amakuru agaragaza ko nta kintu gikomeye cyagezweho. Urwo rwego rwavuze ko inama yemeje ko ibyago bikomeye cyane by'uko ibikorwa cyangwa se operations muri Rafa mu majyepfo ya Gaza byafata indi ntera, ndetse yaburiye ku ngaruka zikomeye z'igikorwa nk'icyo, ariko ntacyo rwatangaje ku ntambwe yerekeza ku mahoro. Perezida wa Amerika Joe Biden yaburiye Israel ko abasivile bagomba kurindwa. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubwongereza David Cameron yasabye Israel guhagarara ikabitekerezaho neza mbere y'uko itera Rafa. Abantu nibura 200 barishwe mu bitero muri Israel byagabwe n'abagabo bitwaje imbunda bo muri Hamas byo ku itariki ya 7 Ukwakira mu kwa 10 nyine mu mwaka ushize. Mu kwihimura, Israel yagabye igitero cya gisirikare muri Gaza. Abanyapalestine barenga 28,400 biganjemo abagore n'abana barishwe, naho abantu barenga 68,000 barakomeretse kuva intambara yatangira, nk'uko bitangazwa na Minisiteri y'Ubuzima ya Gaza igenzurwa na Hamas. Wa mugabo washakishwaga na Amerika waherukaga gutoroka igipolisi cya Kenya yafashwe. N'umugabo witwa Kevin Kinyanjui Kangete, yari yatorotse gereza y'igipolisi muri Kenya, ubu noneho yafashwe nk'uko bivugwa n'igipolisi cya Kenya. Amakuru abanyagihugu bahaye polisi niyo yatumye bamenya aho yarari yihishe mu karere ka Ngogo kari mu birometero 23 uvuye mu mujyi mukuru Nairobi. Polisi yatangiye guhigisha uruhindu Kangete, umunyamerika ukomoka muri Kenya, nyuma y'uko aciye muri humya abapolisi agahunga hari kuwa 5 w'icyumweru gishize.
uyu mugabo avuga ko ari umwunganira mu mategeko we wasabye polisi ko bavugana mbere y'uko yurira imodoka agahunga. Umukuru w'igipolisi cya Nairobi yavuze ko ubu burangare bw'abapolisi buteye isoni. Abapolisi 4 bari ku kazi igihe atoroka hamwe n'umwunganira mu mategeko barahagaritswe. Ejo kuwa kabiri abandi bantu 2 barimo mwene wabo wa Kangete nabo nyine barahagaritswe. Abayobozi b'Amerika bavuga ko Kevin yishe umukobwa bakundanaga Margaret Mbitu mu kwezi kwa 10 umwaka ushize nyine wa 2023, agahita asiga imodoka ye ku kibuga cy'indege cyo mu karere ka Boston. Nyuma yahise yurira indege yamujyanye muri Kenya aho avuka nyine. Hashize amezi atari make polisi ya Kenya yaramuhagaritse itangaza ko yamufatiye mu nzu y'imyidagaduro i Nairobi mu ijoro ryo ku itariki 30 y'ukwa mbere. Kuwa gatanu niho byavugwaga ko urukiko rufata icyemezo cy'uko Kangete yaburana ari muri Kenya cyangwa agasubizwa muri Amerika kuburanwa ku cyaha cy'ubwicanyi bwo ku rugero ndengakamere. Nyuma yaho yamenyesheje ko yari yambuwe ubwenegihugu bwa Amerika mu mwaka ushize. Abamwunganira mu mategeko be bari basabye ko umucamanza yerekana icyemezo ko yari yatorotse, bakavuga ko ubuzima bwe buri mu kaga. Ubu Kangete ari muri gereza arindiriye ibindi birego bijyanye n'itoroka rye. Amagambo official.